Hanımlar beyler, Yemek.com stüdyosuna hoş geldiniz. Birazdan sizleri hemen koltuklarınızdan kaldırıp doğruca mutfağa göndereceğim. Çünkü o kadar kolay, o kadar pratik, elmalı, tarçınlı, altı yumuş, üstünde şahane keki olan güveç içerisinde pişireceğimiz bir kek yapacağız. Elmaları doğrayarak başlayalım. Elmalarım, bende burada kırmızı Amasya elmaları var, sarı elma var. Bir tek bu yeşil Granny Smith denilen o ekşi elmayı kullanmanızı tavsiye etmiyorum. Çünkü birazcık yumuşak bir hal almasını istiyoruz. O yüzden daha kırmızıya yakın, sarı gibi yumuşak elmaları tercih edeceğiz. Son elmamızı da soyduk. Bu arada bu tarifin en güzel tarafı dilediğiniz ölçüde yapabilirsiniz. Kişi başı bir tane büyük elmadan hesaplarsanız evinizdeki elmaya göre de bu tarifi uyarlayabilirsiniz. Bir tane tava alıp geleceğim. Çok da büyük olmasına gerek yok. Kısık ateşte tava ısınırken ben de elmaları doğrayabilirim. Gördüğünüz gibi elmaların çekirdeklerini çıkartıyoruz. Bunun için de aslında en pratik yöntem 2'ye bölüyorsunuz, sonra 4'e bölüyorsunuz. Çekirdeği gördüğünüz yerden şöyle verevine bir çizgi çekiyorsunuz. Gördüğünüz gibi çekirdek falan yok. Ben mümkün olduğunca bu işin en pratik yöntemini göstereceğim. Sizler tabii ki bu tarifi hazırlayıp dolapta tutup sonra misafirleriniz gelince ya da canınız isteyince buzdolabından çıkartıp sadece fırına atıp pişirip yine tüketebilirsiniz. Elmalar çok yumuşak olabilirler. Evinizde kalmış böyle çürük çarık elmalar olabilir. Onların kenarlarını temizlersiniz. Çünkü pişireceğimiz için elmaları, onların şeklinin aslında çok bir önemi yok. Elmanın bir tanesini birazdan üzerine süs için kullanacağım. Elmalar çabuk pişsin diye olabildiğince ufak parçalar halinde doğrayın. Hemen elmalarımızı sıcak tavamıza alalım. Altını açtım. Hemen şeker ekliyoruz içerisine. Elma başı bir yemek kaşığı gibi düşünebilirsiniz. Hemen 5 normal yemek kaşığı şeklinde. Kaç oldu? Saymadım ama 4 mü oldu 5 mi oldu? Bu da benden. Tamamdır. Elmalar burada pişe dursunlar. Altını orta ateşe aldık. Yumuşayacaklar, onlar yumuşarlarken de biz kek harcımızı hazırlayabiliriz. Tabii ki hafiften oda sıcaklığında bir tereyağı işinizi görür. Oda sıcaklığında değilse hafiften böyle fırın ısıtmaya başlayınca tereyağını da içeri atarsınız. O birazcık kendini bırakır. Bu ölçüde yaklaşık 4 yemek kaşığı kadar tereyağımız var. Birazcık da kıvamını böyle gözle de ayarlayabiliriz. Evinizde tereyağı yoksa, yani ben margarin kullanabilirsiniz diyemem. Çünkü aynı lezzeti asla vermeyecektir. Bunu belki sıvı yağla değiştirebilirsiniz. Ya da artık evinizde ne varsa onunla bir yağ mutlaka ekleyeceksiniz. Hindistan cevizi yağı vesaire, bunların hepsi olur. 8 yemek kaşığı da şeker ekledik içerisine. Birazcık karıştıralım. Hafiften şeker ve tereyağı eziyoruz. Burada bir gizli silahımız olacak birazdan. Sıcak su. Hafiften birleşmeyi gördük. Azar azar ekleyeceğiz. Gördüğünüz gibi tereyağı hemen kendini hoppa bıraktı. Şeker, tereyağı ve su güzelce böyle bakın köpük haline aldılar neredeyse. Şimdi artık 2 tane de yumurta ekleyeceğiz içerisine. Evet. Bu karışım da tamamdır. İçerisine bir paket kabartma tozu, bir paket de vanilin ekliyoruz. Eğer ki ölçüyü yarım yapacaksanız yarım paket kabartma tozu ama vanilyayı dilerseniz bir paket yine ekleyebilirsiniz. Bu soru %100 gelecek çünkü. Artık fark ettiyseniz sorularınızı önceden tahmin edebiliyorum. 12 kaşık un ekleyeceğiz içerisine. Unu önceden eridim. 4'er 4'er ekleyeceğim. Kıvamına bakacağım. Çünkü bazen yumurtaların boyutları bu tarz böyle kaşıklı ölçülü tariflerde işi değiştirebiliyor. O yüzden her zaman bir gözüm kıvamda olacak. Eğer çok sert olursa hala birazcık sıcak suyum var. Onunla müdahale edebilirim. Ya da un miktarını azaltabilirim. 5 ve 8. Sanki bu 10 kaşıkta tamam olacakmış gibi. 9, 10. Gayet güzel. Aslına bakarsanız temel ölçümüzde bir yumurtaya göre şeker ve un ölçülerini aşağı vereceğim. Oradan sonra siz dilediğiniz ölçüye göre yapabilirsiniz. Ben güveçlerde pişireceğim ama sizler dilerseniz tek bir parça cam kapta, normal metal fırın kaplarında pişirebilirsiniz. Tek sorun olur, sunum yaparken böyle kaşıkla vermek zorundasınız. Ama güveçlerde yaparsanız herkese böyle porsiyonluk olur. Bu şekilcilikten de kolaylıkla kurtulmuş olursunuz. Yok dilimi düzgün çıktı mı, efendim böyle güzel kabardı ama nereden kessek derken aslında birçok şey lezzetin önüne geçiyor. Buradaki amacımız tamamıyla pratik, lezzetli bir şey yaratmak. Kek harcımız da tamam. Şimdi artık yine elmalarımıza konsantre olabiliriz. Evet, elmalar yumuşamaya başlamışlar ama istediğim kadar su yok elmalarda. Çünkü birazcık eski elmalarda biraz içleri çekmiş. Şöyle 2-3 yemek kaşığı kadar sıcak su ekledim içerisine. Bu elmaların nemliliğini arttıracaktır. Şimdi burada elmaları sade kullanabilirsiniz. İçerisine limon kabuğu rendeleyebilirsiniz. Portakal kabuğu rendeleyebilirsiniz. Tabii ki elmalı tatlıların vazgeçilmezi olan
tarçın ekleyeceğiz biz. Sizler de ekleyebilirsiniz. Elmaların pişmesine yakın atıyoruz tarçını. Çünkü tarçını fazla kaynatırsak acılık bırakacaktır içerisine. Elmalar neredeyse hazır. Biraz da fırında pişecekler tabii. Bunu da öngörüyoruz. Gayet güzel. Şimdi o son koyduğum suyla beraber güzel de bir sos oluştu. Altını kapatalım. Yaklaşık şöyle bir yarım çay kaşığı gibi tarçınımızı ekleyelim içerisine. Ve ocaktan aldık. Burada klasik güveç kaplarım var. İçleri sırlı olursa çok daha güzel olacaktır. Tarçını da artık karıştıralım içerisine. Elmalar tamam. Başlayalı işte 15 dakika falan olmuştur en fazla. Artık televizyonlardaki reklam arasında denk gelecek sürede bu tatlıyı hazırlayabilirsiniz. Elma miktarında serbestsiniz. Ben şöyle dolu dolu bir yemek kaşığı, belki 2 yemek kaşığı gibi ekleyeceğim içerisine tabanı kaplayacak şekilde. Ama sizler dilerseniz elması bol, keki az, keki çok, elması az. Hepsini yapabilirsiniz. Hiç yağlama mağlama yapmıyorum çünkü direkt kabın içerisinden yiyeceğiz. Ve üzerine de elmaları kapatacak şekilde kek harcımızı koyduk. Birazdan üzerine elma dilimleri de koyacağım ama öncesinde tüm güveçlerimi bitireyim, sonrasında süsleriz. Bu ayırdığım elmadan da böyle ince yarım ay dilimler keseceğim. 3'er parça, 4'er parça. Şöyle yelpaze gibi açıp koyabilirsiniz. Koydum, hafifçe bastırdım. O da üzerinde güzel bir motif olarak pişecektir. Of, çok güzel gözükmüyorlar mı ya? Fırın 180 derecede açık. Bunları bir tane tepsiye koyacağım, fırına götüreceğim. Aşağı yukarı 15 dakikada falan tamamlar. Şu elmaların üzerine birazcık şeker serpelim. Evet, şimdi bunlar doğruca fırına. Yalnız görüntü efsane. Of, inanılmaz güzel pişmiş. Kürdan testiyle bu işi çözebilirsiniz. Şuradan batırın. Gördüğünüz gibi tertemiz çıktı. Kekimiz pişti. Tabii ki şu anda alev alev. Bir 5 dakika dinlenirse hafiften sıcaklığı da gitmiş olur. Daha kolay yersiniz. Ama ben üzerine bir top dondurma koyarım. Bir yerden soğuk, bir yerden sıcak yerim diyorsanız ona da ben karışamam yani. Bu kısımda güzel, çok pratik bir karamel sos göstereceğim. Biraz şeker, biraz tereyağı, hepsi bu kadar. Karamel yapma konusunda inanılmaz çok soru alıyorum. Evet, şekerle uğraşmak birazcık zor. Şekerin evreleri hakkında belki bir video da yapmak gerekiyor olabilir. 6 tane fazı var şekerin. Çok az miktarda karamel yapmak için bu kadar dertlenmenize gerek yok. Tabanı kalın, yapışmaz olabilir. Bunun gibi çelik bir tane tencere olur, tava olur, herhangi bir şey olur. Yapacağınız miktara göre boyut biraz daha küçük olursa çok daha rahat edeceksiniz. Bakın içeri şeker yok, hiçbir şey koymadım. Tavanın altını açtım. İnanılmaz derecede ısıtıyorum. Ve üzerine yavaş yavaş şimdi şeker ekleyerek şekeri eriteceğiz. Sonrasında birazcık tereyağı ekleyeceğim. Her seferinde şöyle tabanına az miktarda gelecek şekilde şeker ekleyin. Tabandaki eridikçe üzerine ekleyebilirsiniz. Bu küçük miktarlarda karamel yapmak için epey iyi bir yöntem. Tabii ki yine fazla oynatmıyoruz. Şöyle bir sıra şeker koyduk. Bekleyelim erisin. Şekerin hemen sıvılaştığını gördüğümüz anda tekrar şeker ekliyoruz. Ekledikçe bakın eriyor. Böylelikle ne oluyor aslında? Tabandaki yanmayı da yavaşlatmış oluyorum. Her şey birazcık daha kolaylaşıyor. Velev ki çok hızlı yanmaya başladı. Altını kısarız. Daha da mı yanıyor? Ocaktan çekeriz. Bakın hemen renk aldı. Renk aldıkça şeker ekliyorum. Biraz daha kenarlara doğru. Bu arada sosu yapmak zorunda değilsiniz. İçerisi yeteri kadar şeker, dediğim gibi birazcık dondurmayla da keyfini çıkartabilirsiniz. Evet. Bu kadar şeker yeterli olacaktır. Karamel altta çok güzel renk yapmaya başladı. Altını iyice kıstık. Hatta bir parça kapatıyorum. Oda sıcaklığında tereyağı ekleyeceğim içerisine. Şeker tamamen kayboldu. Ocağın altı kapalı ve tereyağını ekliyorum. Yaklaşık bir yemek kaşığı kadar oda sıcaklığında tereyağımızı ekleyelim içerisine ve hafiften karıştıralım. Artık hemen yemek kısmına geçebiliriz. Basit tatlı diye başladık işe ama işin galiba keyfini de çıkartmak gerekiyor. Şu anda o kadar güzel kokuyor ki burası. Kendimi şekere boğacağım bugün. Birazcık da pudra şekeri ekleyeceğim. Of. Sıra geldi bana ve ben bunu keyifle yerim. Böyle ortasını açalım. Yalnız kekin tereyağlı yumuşaklığı inanılmaz güzel. Ortasına birazcık da karamel. Oh. O kadar sıcak ki. Yalnız kahveyle inanılmaz lezzetli oldu. Elmalarla kek bütünleşmiş. Tereyağlı kekin işte farkını burada görüyorsunuz. Tereyağı kokusu elmanın tarçın kokusuyla birlikte birleşmiş. Çok az malzemeli, şahane bir güveçte elmalı kek oldu. Sosu çok farklı bir denge katıyor. Özellikle az önce dondurmalı yemek isteyenlere söylediğim şeyi bir de karamel sosla deneyin.
mükemmel olacaktır. Bence tarif gayet kolay ve basit. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki tarifte görüşürüz. Bay bay.